Shalom, berjumpa lagi di dalam YouTube channel Tanya Aja Pasti Ku Jawab. Berikut ini kita akan menyaksikan sebuah kesaksian yang sangat indah dan tentunya kali ini pesaksi kita tidak berasal dari Indonesia tetapi berasal dari Malaysia. Nah, kita akan memperhatikan dan juga mengikuti kesaksian ini bagaimana dia akhirnya bisa mengenal Tuhan dan seperti apa atau pengalaman tragis apa yang akhirnya dirasakannya atau dihadapinya setelah dia bersaksi, setelah dia menjadi seorang Kristen. Saksikan video ini dari awal sampai habis dan semoga memberikan pencerahan ya. Okey, terpujilah nama yang maha mulia Tuhan Yesus Kristus. Saya beri kesaksian yang baru dulu. Untuk teman-teman semua di dalam Yesus Kristus dan saudara dan saudari dalam Yesus Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamat umat manusia. Saya mohon ampunan maaf, ini adalah akaun baru. Akaun lama saya sedang dipegang oleh pihak berkuasa untuk siasatan. Sebab itu ini akaun baru dan saya membuat akaun macam biasa juga, sama seperti akaun lama, untuk beribadah, membaca firman Tuhan di dalam TikTok dan memuliakan nama Tuhan dalam TikTok, beri kesaksian untuk meneguhkan iman semua pengikut Tuhan Yesus Kristus. Okey. Okey, saya berilah kesaksian saya sedikit untuk teman-teman sedia maklum yang bahawa saya dah akaun lama saya menyepi nak dekat 1 bulan. Nak dekat 1 bulan sebab akaun saya direport. Mula-mula akaun saya direport. Lepas itu saya direport selama 2 minggu. Dan elok saja saya boleh buka, esok boleh buka live semula. Tapi malam itu pada pukul 1 lebih saya ditahan pihak berkuasa. Pihak berkuasa Polis Diraja Malaysia, mereka menjalankan tugas dengan baik. Mereka datang, waktu tu saya tengah tidur dan mereka datang ketuk pintu baik-baik apa semua. Dan waktu tu saya bangkit, saya berdoa dan saya pun baca Mazmur 91 untuk perlindungan diri. Sebab benda ni saya dah tahu dah. Seminggu sebelum saya polis datang dekat rumah, hari Sabtu, hari Jumaat minggu lepas, saya dapat mimpi kata saya telah digari dan pihak polis telah mengambil saya. Saya dapat mimpi. Waktu itulah saya berdoa pada bapa. Saya tanya bapa nak buat apa. Dan di dalam fikiran saya ada dua, iaitu saya pergi ke Sarawak, pergi ke Sabah Sarawak ataupun stay di rumah saya. Waktu tu saya pun berdoa kat bapa dan saya dapat satu bisikan dalam hati. Dia bagi saya pilihan, stay, Tuhan akan bekerja, Tuhan akan menyatakan kuasanya. Kalau saya pergi ke Sarawak, saya tak akan dapat tengok kemuliaan Tuhan. Saya jadi buntu, saya tak tahu. Sebab hari Jumaat saya dapat, hari Sabtu saya buntu, tak tahu nak buat apa. Hari Ahad saya buntu, antara nak pergi Sarawak ataupun nak stay di Semenanjung ni lah. Lepas itu saya pun berdoa. Saya berdoa menitiskan air mata dan saya dapat bisikan yang terbaik adalah stay. Sebab tu saya tak pergi Sarawak, saya stay dekat Semenanjung. Saya patuh dengan saya patuh dengan apa yang Tuhan bapa tetapkan kat saya. Saya stay kat Semenanjung dan memang hari Sabtu saya ditahan polis pada pukul 1 lebih dan cek apa semua, syukur saya tak ada sangkut apa-apa. Waktu itulah mereka ambil statement, ambil gambar, mereka tangkap gambar saya dah ada cross kat rumah. Mereka ambil benda tu sebagai bukti saya dah tukar agama, saya dah tukar iman. Waktu tu saya pun masuk dalam sel pakai baju warna oranye, baju lokak apa semua. Saya masuk pagi tu pukul 4. Memang pada pagi tu masuk memang agak panas. Tapi bisikan hati kata, aku menyertaimu. Waktu tu terus saya berdoa.
saya berdoa bimbingan Roh Kudus dengan saya berdoa agar Tuhan beri saya damai sejahtera dan sejuk. Syukur lepas saya habis berdoa, saya dah tak rasa panas, saya boleh santai, rehat macam biasa. Sebab itulah sebab itulah Tuhan Yesus Kristus, dia menyertai kita bukan saja di dalam gereja, bukan saja di dalam rumah saya macam sekarang, bukan saja di di tempat-tempat di macam Jerusalem ke, tak. Tuhan Yesus menyertai kita di mana saja. Di dalam TikTok ini pun Tuhan Yesus menyertai. Sebab itu saya ditahan pada sampai hari saya ditahan 3 hari 2 malam di dalam lokap, dan saya berkenalan dengan banyak pegawai polis yang baik-baik, walaupun tak seiman apa semua pegawai polis di Raja Malaysia yang terlibat dengan kes saya semua baik-baik. Semua sopan santun, semua. Saya rasa ini adalah tangan Tuhan yang bekerja, yang melembutkan hati mereka. Sebab itu saya pada hari kedua ada orang tanya saya, "Abang, kenapa daripada semalam abang masuk abang tak buka baju langsung? Tidur tak buka, petang tak buka, malam tak buka. Abang tak rasa panas ke?" Dia cakap macam tu. Saya cakap, kata saya tak rasa panas. Abang tengok semua ni, semua tak ada seorang pun yang pakai baju, semua buka. Abang je yang pakai baju daripada semalam masuk dah 2 hari. Hari ni tak buka-buka langsung, tak mandi lah apa semua. Lepas tu saya kata, saya tak rasa panas. Abang buat apa yang tak rasa panas? Saya kata, saya berdoa lah kepada Tuhan saya. Abang berdoa dalam Tuhan apa? Saya kata, saya berdoa dalam nama Tuhan Yesus. Boleh tak abang doa kat saya sekali? Saya doa sepanas ni, dan dalam masa yang sama saya penat. Saya nak tidur tapi tak boleh sebab panas. Lepas tu saya kata, boleh, tak ada masalah. Setakat nak berdoa tu tak ada masalah, saya boleh doa. Saya pun pernah tengok pastor-pastor di Indonesia, mereka tumpang tangan macam mana. Saya pun buat macam tu. Saya letak tangan kat dahi, lepas tu saya doa. Saya kata kat bapa, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, hilanglah sakit penyakit dia, hilanglah panas badan dia. Walaupun mereka tidak beriman kepadamu ya Tuhan Yesus, gunalah iman saya untuk menghilangkan sakit penyakit dan panas badan dia, agar dia boleh rehat tenang dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Syukur lepas saya habis berdoa, sebab habis saya tumpang tangan, brother tu cakap, abang, badan saya rasa sejuk lah. Saya nak pergi mandi lah, mesti boleh tidur lepas ni. Dan dia pun pergi mandi. Dia datang terus baring sebelah saya. Puji Tuhan Yesus, sangat baik. Dia terus baring sebelah saya. Lepas tu ada seorang lagi mai. Dia tanya, "Abang, macam mana dia ni boleh tidur petang macam ni bang? Saya pun nak tidur juga. Abang tolong doa kat saya juga." Saya pun tumpang tangan doa. Saya doa benda yang sama, minta kat bapa bagi dia sejuk badan, bagi dia tenang, boleh tidur. Dalam nama Yesus Kristus saya berdoa, amin. Syukur. Dia pun kata, "Abang, rasa sejuk badan, rasa boleh tidur ni, saya nak minum air." Dia pun pergi minum air. Dia datang, dia pun baring juga. 2 orang dah baring, saudara-saudaraku. Lepas itu ada orang ketiga, kawan mereka ni juga. "Abang, macam mana 2 orang ni boleh tidur? Doa kat saya juga, saya nak rehat juga." Lepas tu masa saya nak tumpang tangan tu, ada seorang teman juga, yang seorang yang baik. Dia cakap macam ni, Syahir, Eagle, kau nak mutat seorang-seorang, jangan ajak mereka. Tu saya cakap kat dia, saya tak ajak, saya cuma doa saja bagi mereka pulih. Lepas tu bagi mereka pulih dan boleh tidur, bagi sejuk. Lepas tu dia kata, tak apa, saya akan berdoa guna saya punya ajaran saya lagi kuat lah. Dia, tak apalah, saya pun hormati. Dia kata, saya akan berdoa guna iman saya, confirm dia ni boleh tidur lepas ni. Lepas tu saya kata, okey lah, tak apalah, saya tak mau ganggu lah. Itu hak anda, free will anda, kebebasan anda. Sebab firman Tuhan mengatakan, jikalau satu tempat atau satu bandar tidak mau mendengar kata-katamu, tinggalkanlah tempat itu dan kebaskanlah debu daripada tapak kakimu. Sebab itu saya tak mau memaksa, saya tak mau bergaduh. Dan dah mereka cakap macam tu, saya pun okey, tak apa, saya lepaskan tangan. Saya hormati mereka, biarlah mereka dengan cara mereka. Situ kita boleh lihat
walaupun tidak seiman, Tuhan nak menyatakan kemuliaannya, Tuhan nak menyatakan kebaikannya. Walaupun saya berada di dalam lokap, Tuhan menyatakan kemuliaan Tuhan Yesus Kristus yang sangat luar biasa. Itu yang saya alami di dalam semasa saya ditahan oleh pihak berkuasa, yang semuanya baik-baik. Pegawai polis semua baik-baik. Dan saya juga berterima kasih kepada orang yang melapor saya tu. Kalau dia tidak melaporkan kepada saya tentang apa ni, saya tidak akan nampak kemuliaan Tuhan. Saya tidak akan dapat alami kemuliaan Tuhan yang sangat luar biasa ini. Sebab itu saya bersyukur saya dilokapkan selama 3 hari 2 malam. Kemuliaan Tuhan dinyatakan sangat luar biasa, sangat indah, yang membuatkan saya merasai kebahagiaan mengikut Tuhan Yesus sangat-sangat. Sangat-sangat saya gembira sangat. Okey, itu untuk dalam doa kepada orang yang tidak seiman. Iman apa saya tak boleh beritahu. Kita saling hormat menghormati. Okey. Lepas itu saya pun naik dan ada berbincang dengan pegawai polis perempuan baik dan penuh sopan santun, atau ada pegawai polis lelaki pun penuh sopan santun dan kebaikan. Mereka pun berbincang dengan kami. Mereka tanya kat saya macam mana boleh mengikut Tuhan Yesus. Saya kata sebab mimpi apa semua, sebab saya dapat ketenangan, kegembiraan, kebahagiaan lepas mengikut Tuhan Yesus. Lepas itu waktu kami duduk berbincang, sembang santai. Lepas tu ada waktu saya duduk dengan puan ni, sebelum ada orang mai, saya dapat satu bisikan. Apa terjadi, jangan tengok belakang. Lebih kurang macam tu lah. Lepas tu saya pun tak apalah. Lepas tu tiba-tiba saya dengar ada suara kat belakang. Dia cakap macam ni, ni laki ke perempuan? Sebab rambut saya kan panjang. Okey, rambut saya kan panjang. Dia kata ni laki ke perempuan? Perempuan. Laki. Apa kesalahan dia? Dia tukar agama dan menghina agama tut. Tak boleh bagi tahu lah. Menghina agama tut. Lepas tu terus lepas dia cakap je menghina agama tut tu, saya dapat satu tendangan tepat di tulang belakang saya. Saya dapat satu tendangan tepat di tulang belakang saya. Memang sakit je lah. Ya ampun, saya nak kali belakang tengok. Hati saya cakap, ampuni mereka, kemuliaan Tuhan akan dinyatakan. Waktu saya nak kali tu, saya kali depan balik. Saya duduk macam ni. Dia kata, ya bapa, saya mengampuni mereka. Saya nak tengok kemuliaan Tuhan Yesus Kristus. Saya cakap macam tu. Saya cakap dalam hati. Saya tak cakap lah deras kan. Saya doa dalam hati. Saya doa secepat mungkin. Lepas itu tak apalah. Habis tu saya cuma cakap, sambil duduk saya cakap, cik, saya tak menghina agama mana-mana. Saya cuma beri kesaksian. Saya merasa tenang mengikut Tuhan Yesus. Saya berjelas macam tu. Saya tak tengok siapa. Saya pun tak tahu dia tu orang awam ke, laki ke, perempuan ke, polis ke, bukan polis ke, siapa-siapa ke, saya tak tahu. Saya memang tak nampak langsung sebab saya tak mau tengok. Sebab saya dengar bisikan tu, saya yakin itu adalah bisikan Roh Kudus untuk kebaikan saya. Lepas tu saya tak tengok. Jujur saya cakap saya tak tengok. Lepas tu saya pun mereka bawa saya berjumpa dengan pegawai pejabat agama Islam. Saya dalam hati saya dapat Tuhan menyertaimu. Dan saya yakin semua benda ni akan diselesaikan oleh Tuhan. Syukur pejabat agama Islam semua yang datang, semuanya baik-baik. Semuanya penuh dengan lemah lembut. Semuanya penuh dengan dengan sopan santun. Saya jujur saya cakap. Saya yakin ini adalah Tuhan yang melembutkan hati mereka. Okey, kami berbincang, dia ambil kesaksian saya daripada saya berjumpa Tuhan Yesus dalam mimpi daripada kecil sampai besar apa semua, depa ambil kesaksian. Dan mereka pun last sekali mereka tanya saya, kenapa tak tukar ID daripada agama lama kepada agama baru? Saya cakap saya dah buat kajian, kalau nak tukar ID kena lantik lawyer. Lantik lawyer kena habis RM50,000 Malaysia ataupun lebih. Daripada saya buat benda tu, lebih baik saya ambil RM50,000 tu, saya cakap kat mereka, saya tolong orang susah lagi bagus. Sebab ID card tu, kita nak masuk syurga, Tuhan Yesus tak minta.
Tuhan Yesus tak minta ID card tu. Tuhan Yesus kata, my ID card, my IC, nak tengok ada tulis Kristian ke tak? Tak, Tuhan Yesus tak tengok benda tu. Tuhan Yesus tengok hati. Dan kita hidup dalam firman Tuhan, yang tu yang Tuhan Yesus tengok. Sebab itu saya cakap macam tu. Dan mereka kata macam ni, oh tak, yang tu dulu dia cakap. Seorang pegawai agama Islam yang baik tu cakap, itu dulu. Sekarang tidak ada dah, dia cakap. Sekarang di dalam Islam tidak ada paksaan. Agamamu, agamaku. Lepas tu dia ada cakap bahasa Arab, saya tak berapa ingat sangat. Lepas itu dia kata, Malaysia ini bebas beragama, tidak ada paksaan. So kami akan membantu adik dan semua orang di dalam kalau datang kes macam ni. Dia cakap, pegawai agama Islam tu cakap macam tu. Sebab apa dia kata? Tidak ada paksaan dalam Islam. Sebab tu saya dalam hati saya cakap, terima kasih Tuhan, tangan anda yang bekerja. Terima kasih Tuhan, kebaikan anda yang bekerja. Waktu itulah kami bersembang. Pejabat agama Islam tu bercerita tentang agama Islam, semua yang indah-indah. Dia kata bercerita tentang doa makan apa semualah. Lepas tu dia tanya, nak masuk Islam balik tak? Lepas tu saya kata, bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Saya cakap macam tu. Saya cakap 2 kali kot ayat firman Tuhan yang ni. Saya cakap 2 kali ayat firman Tuhan macam ni. Lepas tu kami pun bersembang santai sambil gelak ketawa kecil, sambil senyum-senyum kecil. Lepas itu pun ada seorang orang Islam yang baik, seorang datuk saya hormati. Okey, dia cakap macam ni, tak apa adik, kami yakin dengan kuasa doa dalam keimanan kami, adik akan balik ke agama kita sebelum raya haji hari itu. Dia cakap kami akan buat semayang hajat, kami akan berdoa, kami akan buat segalanya. Kami yakin setakat adik seorang, adik akan balik sebelum raya haji. Dia cakap macam tu. Lepas tu saya cakap kat dia, terima kasih Datuk atas doanya, terima kasih Datuk atas segalanya usahanya. Saya mohon ampun maaf kalau saya salah, dan saya terima kasih atas semua jasa Datuk dan semua panel-panel yang ada lah, semua yang pejabat agama Islam yang sudi hadir tu. Lepas tu mereka terkakak macam tu. Lepas tu saya cakap tak apa, dalam hati saya sekarang hanya ada Tuhan Yesus, kekasih cahaya kehidupan saya. Saya cakap lebih kurang macam tu. Lepas itu pun kami pun sembang santai. Mereka kata nak jumpa lah, nanti nak sembang, nak jumpa kedai makan dekat dengan rumah saya apa semua. Lepas tu mereka kata nak bantulah, macam bantu ubah ID apa semua, yang tu lah kami sembang. Lepas habis tu saya sembang dengan pegawai polis juga, sembang macam mana saya boleh boleh hidup dengan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ubah saya. Sebab dulu saya seorang pemarah. Saya tak boleh nak ampunkan dosa orang. Saya memang bebai kuat. Saya memang benci semua manusia. Jujur saya cakap, saya memang benci semua manusia. Tapi selepas saya mengenal Tuhan Yesus yang ubah hidup saya. Tuhan Yesus yang ubah hidup saya. Daripada perokok, saya dah berhenti merokok apa semua Tuhan Yesus dah ubah. Tuhan Yesus sangat luar biasa. Sekarang saya berbincang dengan mereka, sembang. Mereka pun kata nak ajak main futsal lah, macam-macam lah. Tapi saya sampai sekarang saya rasa itu hanyalah duniawi. Saya nak fokus dengan saya menjadi pelayan Tuhan yang setia. Okey. Lepas itu saya dimasukkan di dalam sel semula. Tapi waktu tu saya masih rasa sakit tulang belakang. Saya waktu tu saya boleh dikatakan seorang anak yang lupa daratan lah. Sebab saya lupa berdoa. Saya lupa berdoa, teman-teman. Saya masuk balik dalam sel, saya rasa sakit belakang, saya lupa berdoa. Saya makan, minum apa semua baik-baik semua. Waktu nak tidur tu tak boleh tidur. Saya pusing kiri tak boleh, pusing kanan tak boleh. Saya bangun, saya kata, "Bapa, kenapa tak boleh tidur? Kenapa sakit belakang ni? Apa yang saya lupa?" Lepas tu saya dapat bisikan dalam hati, "Doa mana?" Dia cakap macam tu. Oh, bos, saya teringat saya lupa doa. Saya lupa doa penyembuhan tulang belakang saya. Lepas tu saya pun letak tangan kat dada, kat hati, lebih kurang macam tu. Saya pun berdoa. Saya berdoa kat Bapa yang di syurga, dalam nama Tuhan Yesus, sembuhkanlah tulang belakang saya.
Puji Tuhan, lepas habis saya berdoa, saya sedar esok pagi dah. Rupa-rupa saya dah tertidur. Lepas habis saya berdoa, saya dah tertidur. Tertidur, esok pagi saya bangun. Esok pagi saya bangun. Saya pun tak tahu bangun pukul apa, pukul 4 ke pukul 5, saya tak ingat. Saya bangun, syukur puji Tuhan Yesus baik sangat-sangat. Tulang belakang saya dah tak sakit. Saya tertidur lepas habis doa. Lepas tu saya bangun, tulang belakang saya tak sakit. Waktu itulah saya bersyukur dan berdoa. Sangat-sangat terima kasih kepada Bapa dalam nama Tuhan Yesus. Saya berterima kasih sangat-sangat kesaksian Tritunggal Maha Kudus. Saya memang seronok sangat-sangat. Waktu itulah saya menyanyi lagu Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah anak domba. Amin, amin. Lepas tu saya menyanyi lagu lagi satu, iaitu lagu Ku mahu cinta Yesus selamanya. Ku tetap cinta Yesus selamanya. Okey, dua lagu ni saya habis menyanyi. Lepas habis dia menyanyi, saya dapat macam satu tenaga masuk dalam badan saya. Saya daripada nak tidur, lepas habis ingat hati, lepas habis menyanyi nak tidur. Tapi tak boleh sebab ada tenaga masuk terlalu banyak. Tahu saya buat apa? Saya bersenaman dalam sel. Saya berlari, saya jogging sana, jogging sini, lompat-lompat apa semua. Bagi berpeluh badan sikit. Lepas tu baru saya rehat. Saya rehat pun saya tak boleh tidur. Saya tunggu sampai dapat makan pagi apa semua. Dan syukur pada hari ketiga, lepas habis perbincangan apa semua, saya jumpa pegawai polis, seorang pegawai polis yang sangat baik. Dia syukur, dia bagi kat saya roti. Saya ingat lagi, saya masih ingat kebaikan dia. Dia bagi kat saya biskut. Syukur, terima kasih. Pegawai polis tu sangat baik. Dia bagi kat saya biskut dan dia pun selesai untuk saya dibebaskan. Sebab saya dalam mahkamah tu dia bagi 3 hari 2 malam saja. So saya dibebaskan dengan ikat jamin pihak berkuasa. Lepas itu saya pun balik macam biasa. Lepas sepatutnya awal bulan lepas saya ada bicara. Tapi pihak polis di Raja Malaysia yang diberkati, mereka mungkin sibuk. Mungkin mereka banyak kes. Kes saya ditunda sementara. Kes saya ditunda atas siasatan apa semua. Sampai sekarang kes saya masih dilanjutkan lagi. Tengoklah macam mana nanti, antara kes itu tutup ataupun macam mana, saya tidak tahu. Itu terserah pada polis di Raja Malaysia yang diberkati dan dirahmati dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Itulah saudara, sedikit kesaksian yang terbaru kenapa saya menghilang selama 1 bulan. Saya menghilang selama 1 bulan. Itulah kesaksian saya. 2 minggu kena report. Lepas itu 1 minggu saya masuk dalam. Lepas tu baru saya dapat telefon. Ada anak-anak Tuhan di Malaysia, mereka bantu, mereka dermakan saya telefon. Barulah saya boleh buat live semula. Waktu itulah saya join live. Saya dah masuk rumah Abang Pendi apa semua. Itulah, Tuhan Yesus sangat baik dan luar biasa. Kemuliaan kepada nama Tuhan Yesus. Dia menyertai saya di luar, di dalam gereja, di dalam rumah ini, di mana saja dia menyertai kita, saudaraku. Tuhan Yesus menyayangi kita, mengasihi kita. Sebab itu saya minta biasa baik teman-teman, kita typing di bawah, terima kasih Tuhan Yesus Kristus. Terpujilah nama Bapa, Putra dan Roh Kudus, dan segala nama, penguasa langit bumi, syurga dan segalanya. Amin. Tuhan Yesus Kristus yang kita cintai. Haleluya, amin. Gitulah ya. Kalau dari sebelah ditangkap, ya kan, sampai urusan pelukis, gitu ya. Bukan main. Kalau dari sini nyebrang bicara Yesus terus sampai tua juga nggak kenapa-napa tuh, nggak bakal ditangkap. Gitu. Aduh. Betul sekali, Bang. Mereka dengan begitu meninggalkan Yesus, masuk agama seberang, dengan bebas mentafsirkan ayat Alkitab, dengan bebas menghina Yesus. Tetapi bila ada di antara sana masuk kemari, itu akan sama seperti Brother Eagle ya. Tidak menghina saja dikatakan menghina.
Iya, tidak menghina dikatakan menghina. Maka saya sering bilang begini, Bang. Saya tidak pernah melihat orang Kristen ya, ketika mereka buka komal, khususnya para ustadz ya, orang kita datang ke live mereka mencaci maki, Bang, menghina sembahyang mereka, Iya. menghina cara mereka beribadah. Nggak pernah saya lihat. Tapi mereka suka sekali menghina orang beribadah. Jadi saya sering bilang, bila gara-gara agama membuat kamu membenci sesamamu, membuatmu membenci orang lain, tinggalkan agama itu. Betul, tinggalkan. Betul. Nah, seperti bintang fashion kan, bintang fashion dari tadi dia bertahan di komal kita, Bapak Ibu. Itu bintang fashion. Ini semua karena Tuhan. Ahmad Aqsa ya, semua karena Tuhan. Ini lagi siapa nama yang suka bilang bajing. Nah, ini semua karena Tuhan. Jadi Tuhan itu baik, membawa kalian kemari untuk mendengarkan kesaksian, mendengarkan nama Yesus, mendengarkan Injil. Karena Injil itulah kabar baik, bisa mengubah hati kalian yang keras, mengubah pikiran kalian yang bengkok, mengubah jalan kalian yang bengkok. Itu Injil. Sebagaimana Brother Eagle tadi ceritakan, sebelum dia mengenal Yesus, bagaimana hidupnya, bagaimana situasinya, bagaimana keadaannya, bagaimana pikirannya, bagaimana hatinya. Tidak bisa memaafkan, tidak bisa mengampuni, jarang bisa sabar. Tapi begitu dia mengenal Yesus, Sang Maha Kasih, dia penyabar, santun, memaafkan, dan mengampuni. Haleluya. Bapak Ibu, kalau ada teman-teman Kristen, khususnya kepada teman-teman Kristen yang ingin berbagi kepada Brother Eagle, ayo berbagi satu orang satu mawar ya kepada Brother Eagle, khusus orang Kristen. Yang mau berbagi untuk Brother Eagle, silakan berbagi. Bapak Ibu, kita sudah mendengar kesaksiannya. Kita doakan supaya Brother Eagle selalu sehat, kuat di dalam Tuhan, dan tambah semangat di dalam Tuhan. Melalui kehidupannya, melalui kesaksiannya, banyak orang dimenangkan. Enggak gigit ini ya. Amin. Abang host, boleh saya mohon izin sedikit? Siap, Brother, silakan. Boleh kita berdoa bersama-sama agar banyak lagi jiwa dimenangkan? Amin. Boleh? Siap, silakan. Kita akan doa di dalam bahasa Inggeris, doa bimbingan Roh Kudus agar Tuhan turun dan Roh Kudus menjamah Malaysia, jamah Indonesia, dan menjamah semua negara agar jutaan jiwa dimenangkan. Mari kita bersatu dalam doa. My Heavenly Father, You are my Almighty God. Thank you so much you show your love in Jesus Christ. Thank you so much you show your good in Jesus Christ. Thank you so much you show your glory in Jesus Christ. Thank you so much for everything. Father, in the name of Jesus Christ, please send the Holy Spirit to everybody in Malaysia, Yes. to everybody in Indonesia, Yes. to everybody around the world. Not follower Lord Jesus Christ yet. They will Haleluya. open their heart, they will open their mind, and Amen. Holy Spirit will take their heart and Amen. they believe a Lord Jesus Christ, everybody Savior. And the follower Lord Jesus Christ already, Lord, please make their faith is strong. Make their faith strong. Holy Spirit guide them. Holy Spirit make them close to the God in Jesus Christ's name. Father, help us. Help us. We weak, but you strong. We weak, but you strong, Father. In the name of Jesus Christ, nothing impossible. In the name of Jesus Christ, million people will repent and follow Lord Jesus Christ in Malaysia, in Indonesia, and all of around the world. Amin. Eternal Father, in the name of Jesus Christ and the through the initiation of the Immaculate Virgin Mary,
Send everybody in Malaysia, send everybody in Indonesia, send everybody around the world the Holy Spirit. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of light in Christ. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of truth in Christ. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of bless in Christ. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of grace in Christ. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of wisdom in Christ. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of intellect in Christ. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of counsel in Christ. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of fortitude in Christ. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of knowledge in Christ. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of purity in Christ. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of fear of the Lord. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of fear of the Lord. Come, Holy Spirit, and grant us the gift of fear of the Lord. In Jesus Christ's mercy, miracle, and mighty name, we'll all pray together. Amen. In Lord Jesus Christ's mercy, miracle, and mighty name, we'll all pray together. Amen. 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 Amin. Haleluya, amin. Syukur puji Tuhan Yesus Kristus baik sangat-sangat. Haleluya, amin. Puji Tuhan, kita sudah menyaksikan dengan baik kesaksian dari pesaksi kita yang sangat luar biasa, di mana dia menceritakan bahwa setelah dia percaya kepada Tuhan, dia mengalami damai sejahtera yang sejati. Dia mengalami Tuhan, meskipun setelah dia percaya, dia mengalami akan kesusahan. Satu hal yang ingin saya sampaikan teman-temanku, ketika seseorang percaya kepada Tuhan ataupun memilih suatu keyakinan tertentu, janganlah ada orang yang berintervensi ataupun ikut campur. Karena masalah keyakinan itu benar-benar urusan pribadi seseorang dengan Tuhan. Apalagi di dalam kekristenan. Jika seseorang bisa menjadi seorang yang percaya kepada Tuhan, itu bukanlah pekerjaan manusia. Itu bukanlah suatu hasutan ataupun paksaan. Karena bisanya seseorang percaya kepada Tuhan merupakan pekerjaan Tuhan sendiri. Tuhanlah yang bisa membuat seseorang percaya kepada Dia. Karena ada orang yang mendengarkan Injil belum tentu percaya, tetapi ada orang yang mendengarkan Injil dan dia percaya. Hal itu merupakan kasih karunia Tuhan. Mari kita saling menghargai akan keyakinan kita masing-masing. Tuhan Yesus memberkati.